y seguimos aprendiendo más palabras en guaraní. Aikuaa porã ichupe. Aikuaa porã ichupe. Los conozco bien. Oñeñandu vai. Oñeñandu vai. Se siente mal. Oñemonde mbegue. Oñemonde mbegue. Se viste despacio. Eju pya'e. Eju pya'e. Ven pronto. Omba'apo rei. Omba'apo rei. Trabaja gratis. Oiporiahuvereko gua'u chupe. Oiporiahuvereko gua'u chupe. Finge compadecerlo. Jakaru raẽ ha upéi ñañomongetáta. Jakaru raẽ ha upéi ñañomongetáta. Comamos antes y después conversaremos. Reg̃uahẽ voi. Reg̃uahẽ voi. Llegás rápido. Ipiro'y porã ko'ág̃a. Ipiro'y porã ko'ág̃a. Está bien fresco ahora. Ág̃a ohóma. Ág̃a ohóma. Ahora ya se fue. Ne'ĩra arambosa. Ne'ĩra arambosa. Todavía no desayuné. Añepyrũ ramóta. Añepyrũ ramóta. Recién voy a empezar. Ndaikuaái gueteri kóa. Ndaikuaái gueteri kóa. No sé todavía esto.